Video-kode niaibo joljol chinga sokkujaengane. Dokna miagane. Manibo ine aganone. Agrijok, knini siltagijara. Aiao, bilongsangjokde. Nimin da·ode chingade aganma wari manakgipa sokbajok nake. Nimin wari chorachisa re·angachide mo. Mo sister. Oh, brother ha. Gol gol agan manachok. Da·chide wari chorachisa ide achim doba da·o aman wari nakbasan se neng·takanga. Nimin ong·ko agana changni chang agana video-ko joljol nina nanga unusan na·simang niken. Ani mancha da·ode video-rangko na·songna tongsa tongsa mesokatenga da·o nianggen chinga joljol warimako. Mo. Nimin chirangan chonaenga nigimin iarangan climate change-ko mesokenga mo. Namangjengjok, chirangan dongangjengjok. Nimin joljol video-rangko niangaribo. Wari chorasa re·angenga chingade. Iarangba vlogger-rangba ka·brionga ramramja, ia ramramja noktang ga·sukgipa vlogger-sa sokaijokna da·ora. Noktang ga·sukgipan da·ora vlogger-sa pil·sangjok. Niatbo ian a·songmangni mi cha·na nalgipako iade, ia dongja. Ide rani silgipani segipa. Ide. Iade, ia ni saksantangtang betbete roengaba, ia, ia, nibo, ia, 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 ia. Niara niangjawa, niangjawa. Ia. Saksantangtang betbete roake ia mande. Mo video-ko nirurangaibo niaganet. Video-ko nibo ga·sugenaba. Ga·sugena. Ani manchade buy one get one free gita ong·aijok. Mo da·o wari choraengon Dombe wari nikbajok. Oh, buy one get one free ong·ja bangin mana. Buy one get three, get four free nisamo wari chora re·angon da·o Dombe warikoba nikpakaengjok rama tong·saoniba. Dakgimin Dombe wari mangmang ibode na·simang wari choraona ong·katpilba nanggen wari choraengode. Dombe wariko nikpakaenggenro rama tong·sao. Nin da·sio aginma warima badiba nakbakoba nibajokmo. Da·o chinga minister Salengko sandienga da·o. Mo ia sadu kisangchi donga ia noktang ga·sukba rama dilenga. Ani gimin betbetna skangba uchi sokkiming betbeteno kaida rama tong·saona ianggenma iba pil·aigenma. Mo, ani gimin de, niangaribo joljol. Video-ko skip ka·gija nisan angde ga·sugen. Ga·su manchagen. Ao, ong·nade kra bibia iara Dombe wari ong·nade kra bibian, ao, dakpli. Dakde dakrik stapjok daning atchu jorengba inon. Nikuaibo mo. Aganet. Video-kode niaibo joljol chinga sokkujaengane. Dokna miagane. Manibo ine aganone. Ide neng·takpakonga chidi cha ringna. Ajo, buy one get one free ingipa mapsan ejokmo. Spec-de binian ba? Bini spec-an? Gimikan chola bangni. Chola dongja. Spec-a bini, bunga bisongde. Inema nirurangaibo wari chorasana di chongmotonga chinga. 3 bajiniba chinga 4 bajini ong·aijok, ichakatna imang. Saksa mande tusie late ong·gipa donga, ino. Miksongbana sokkujamo. Miksongbana sokkuja. Destination nakbana sokkujaenga. Nigimin nirurangaiba joljol. Indike video-ko skip ka·gija niaibo. Ga·subata unide. Alturiri nituriri sokbakta ong·ja chinga. Tura a·briko changgni changgittam up down ka·na nanggenmo. Nibo ia, ia niatbo bini mila ra·chipa uljok. Bipa ong·ose ibaibo bima aro bipa asolrangse ibaibo nide da dakam rimabo. Dakpli ga·sua. Jok, da·ode niba altuade ong·ja, ino okonbani katta. Oh, Tura peak-ko changbrirang dona, ma apsana ia, ianga iba, ianga iba, mang da·o chede ia ingjok. Jekoiba, dukiba, sukiba, da·o iangi nian, kusiba, bang biap ka·sua. Nimin photo ka·rikparangba bang·enga, video ka·rikparangba. Bye bye. Re·bataigen chinga. Nigimin kangaibo, ga·suamo biap bilongen wari chora. Ian Hidden Gems of Garo Hills. Dakpli gitchia, ino nibana nigimin angchuna tebo camera-ko. Dari yang genok ne. Ia, da·alde Sonibar ong·iming mande bang·a. Bilongen. Ino gaijok. Napangjawa chinga. Oh. Ha? Tum. Dakpli relax ong·a. Asnamo? Chi, ue. Re·baani katta dalamla dongja, dakoba maiken. Na·song siksakna bine. Gaibo. Da·sa asol biapona sokbaengjok. Ue. Ni bene chagaken. Ue. Agana te bene. Ina. Wena. Banona salenga. Sukong ade. Chi dakpli ga·aka. Chirang ting·totenga dakpli sukong. Aganode agan sokjajok. Dakba re·baa neng·a nikode maiken dakpli kusi ong·naba nanga. Zindagi ka maza le lo. Aa jao, Warichora, damba rakja botba. 100, 100san, 100, 100san sakprakko. Entry fees 20. Gari parking 50. Tip top. Oh. Dona asa nanga danang da. Dona asa nanga. Maiki agangen, sokbajok ning·aona, chingode dongaliemung gipinrangko salniangjok. Ime kosak batgipa ibachim. Ojiba dongkuenga, bang·a. Jeba maiki agangen. Kattachide agana man·jajoka. Ibai niaibo mo. Bilongen an·senga, na·simang gipin cha re·angana batede. Garo Isu niaibai. An·chingni Garo Isukoba alamna tangdotaibo mo. Neman, maiki agangen. Ga·sua, re·banasa ia a·brikon dakpile a·bri chinisa ong·onbaia. Kosako chinisa. Nengane. Neman, dorakgijagiparangde, re·basrangnabe. Ja·tek rakkijakgiparangde.